Jes, palkapäin. Mä lähden kohe loilliks. Panen vastu hampaisi konduktorille tolliksi. Mä olen teet sportikauplusessa, joka kujuttaa pittimään, josta sieltä presse ostaa potaseen. Turus 43, täs just se mark. Minun jauks monetut on kinka jalastutta ja tossu jalkaprovin. Tuntuu, et ei oleks hyvä mies koolis, aika koolis mä ei käy. Ja autokoolis käy, mä ei käy koolissa. Tiimis, mulle näin, okei se selleks. Mä ostan need ära, palun pakkikeeret maitset pitkän pakkimisen hääl. Nyt on tuju ultra, mä olen omadega määr. Lähen koju ja pakin potaseen tahti. Ja konduktorille kodit sannan jälleen vastu tahti. Sest olen MC Vippel ja pool paukula. Siis saks, minu potaskulu. Etnis saks, Märdi potaskulu. Nike saks, Pätsi potaskulu. Meie potaset kuluvat. Osa kurat niin mukavat, et sä minus tunne. Taat jalaga näkku, on ju pehme tunne. Mulla on niin hea meel, että mä need potaset sain. Eelmiste potaste sees oli hais. Okei, olen tänään lapset näinkivät poriga. Täät viska mun tossu pihta poriga. Et saada piloo. Ja lausut, et minuga ei maksa norida. Lähän edasi, kuid siis ootamatos pöösmuten anus. Juttes se tossudega minust ei möödu. Joostes potasituvasti vastaamaan sorut. Mitä rohkem juoksen, sitä rohkem potas kulu. Kiinnosti tutvuus kõik ühtemoodi mõjub. Sealt igal sammul järjest rohkem kulub. Kui keegi veel mu uute potastega nussib. Or do you wanna be a reindeer? This is saks, minu potas kulub. Etnis saks, Märdi potas kulub. Nike saks, Pätsi potas kulub. Meie potased kuluvad. Siin on video, kuidas teha feiki konguute. Sa pead nagu tundma ennast hästi mugavalt. See on esimene etapp. Teine etapp on see, et sa pead tundma ennast nagu võimsalt. Kolmas etapp on see, et sa pead teadma, et sa teed seda ära. Ja neljas etapp on see, et sa lähed lõpuks nagu koju. Sa oled nagu mingi davai.